Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ, September ha pa 20 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ, ka naˉ 57 te leh 59. Eˇliˇsaˍbehˆ yaˇ paw ve awˬ yanˇ gaˬ la leh yaˇ paˍ paw la ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ uiˍ jaˇ ve awˬ bon yawˇ htaꞈ te piˇ ve awˬ lawn, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ leh awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ geh hk'a geh ha lehˬ ve yoˬ. Hiˉ nyi teˇ nyi gaˬ htaˇ, yaˇ ehˉ htaꞈ awˬ guiˬ meuˇ shoˍ piˇ tuˬ yawˇ hui laˬ ve yoˬ. Yawˇ awˬ pa ve awˬ meh hk'a shuˍ shuˍ yawˇ htaꞈ Zaˍhkaˍriˆ meh piˇ-a tehꞈ te ve teˇ yanˇ, awˬ e k'oˆ ve, Maˇ heˆ, yawˇ htaꞈ Yoˇhanˬ g'a meh piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ ka tiꞈ yeˬ piˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ sha tuˬ yoˬ, dawˇ law taˍ ve biˇ la tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ka tiꞈ maˇ piˇ laˇ taˍ meh. Chi htaꞈ pa taw leh chaw teˇ hpaˍ hpaˍ bon yaˇ te-a ve G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ-a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ kaꞈ, tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ k'o, chi hpawˇ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui geh cawˬ ve yoˬ. Maˇ chaw k'o taˍ kuˇ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'aˬ hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ k'o, oˇ hpawˇ k'ai ve, chaw hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ k'o, chaw hpawˇ k'ai ve, huˉ yeˬ kuiˬ maˇ cawˬ ve. Hk'aˬ hpawˇ awˬ g'aˇ k'o, hk'aˬ hpawˇ g'a caˇ k'o, hk'aˬ hpawˇ awˬ bon g'a k'o, hk'aˬ hpawˇ k'ai ve. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ chi taˍ kuˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui ka tiꞈ maˇ yeˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ g'aˇ mehˆ k'o yehˬ k'a teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ ngaw ngaw, hk'aˬ hpawˇ g'aˇ ngaw ngaw k'ai k'o, hk'aˬ hpawˇ k'ai taˍ ve chaw teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve k'o, 1 Saˍmuˍeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, ka naˉ 12 maˬ awˬ hk'aw lo, Daˍviˆ htaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ paˍ hpehꞈ ve Aˍhiˆtawˇhpeˍlaˆ chi, Daˍviˆ ve yaˇ paˍ Aˍbaˆsaˍlonˍ maꞈ moˍ maꞈ cuˇ shawˍ leh Heˍbronˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh, maꞈ moˍ maꞈ cuˇ shawˍ leh yawˇ hpawˇ lo chaw maˇ la ve htaꞈ g'a shiˍ htaˇ, oˇ teˇ pawˆ lehˬ Daˍviˆ maˇ g'aˇ taˍ awˬ lawn dawˇ leh yawˇ chi Aˍbaˆsaˍlonˍ hpawˇ lo k'awꞈ chehˇ ve. Daˍviˆ awˬ hk'oˆ ka tiꞈ maˇ yeˬ chi pa taw Daˍviˆ bon lawˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, Aˍhiˆtawˇhpeˍlaˆ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ nawˬ tawˍ taˍ piˇ-oˆ k'oˆ ve pa taw, Aˍbaˆsaˍlonˍ chi Daˍviˆ ve dawˇ hk'aˇ piˇ paˍ, yawˇ awˬ pa ve awˬ dawˇ hk'aˇ piˇ paˍ Aˍhiˆtawˇhpeˍlaˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na, maˇ na piˇ ve pa taw awˬ leh meuˇ Aˍhiˆtawˇhpeˍlaˆ chi yawˇ hk'aw yawˇ kaꞈ hpehꞈ bawˬ leh nyi ma luˬ jaˇ leh te tuˬ cawˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ te leh yawˇ hk'aw yawˇ k'awꞈ peꞈ nyiˉ pehˍ ve awˬ lawn, 1 Saˍmuˍeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 17, ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ ka tiꞈ maˇ yeˬ leh shaˉ caˆ maˇ cawˬ leh, hk'aˬ hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ k'o hk'aˬ hpawˇ ca peu-e ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ leh meuˇ k'oˆ ve chi awˬ maˇ daꞈ le awˬ va la k'ai hpehꞈ leh luˬ k'ai sheˆ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, teˇ hpawˇ lo teˇ hk'a dehꞈ huˉ yeˬ taˉ ve chaw teˇ g'aˇ le chaw teˇ ca ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve. Oˇ ve chaw Luˉkaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Zaˍhkaˍriˆ hpehꞈ ve yoˬ. Zaˍhkaˍriˆ leh Eˇliˇsaˍbehˆ ve awˬ lawn htaꞈ Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo ceh g'a mawˬ ve. G'a mawˬ yawˇ nehˬ ve awˬ lawn htaꞈ g'a shiˍ htaˇ, yawˇ nehˬ awˬ mawˇ jaˇ-oˬ, yaˇ maˇ cawˬ puiˉ-oˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ le. K'o Zaˍhkaˍriˆ k'oˆ ve chaw a shu le tehꞈ k'oˆ k'o, Zaˍhkaˍriˆ k'oˆ ve chaw Yuˇdaꞈ chaw hui ve paw hkuˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, Aˍbiˇyaˆ k'oˆ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve paw hkuˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yawˇ paw hkuˇ te leh bon yehˬ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ te ve awˬ taˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Gaˍbeˍlaˆ, Gaˍbeˍlaˆ yawˇ geh lo laˬ leh, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la tuˬ ve, yawˇ htaꞈ Yoˇhanˬ tehꞈ g'a meh piˇ tuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ ve, Ngaˬ kaꞈ mawˇ jaˇ-oˬ ve, ngaˬ miˇ ma Eˇliˇsaˍbehˆ kaꞈ mawˇ jaˇ-oˬ ve, hk'aˬ hk'e te leh chi hk'e ca hpehꞈ la g'a tuˬ le k'oˆ leh, yawˇ maˇ yonˍ ve pa taw, Gaˍbeˍlaˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le, Ngaˬ k'oˆ chehˇ ve kaꞈ nawˬ maˇ yonˍ ve pa taw, nawˬ ve yaˇ paˍ chi paw la ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ nawˬ tawˇ maˇ yaw puiˉ tuˬ, tawˇ maˇ yaw puiˉ nawˬ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw, Zaˍhkaˍriˆ chi tuˉ tanˇ kuiˬ tuˉ tanˇ haˉ piˇ leh, Gaˍbeˍlaˆ mawˬ leh tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇ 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 te mawˬ k'aw naˇ naˇ te awˬ hkawˇ maˇ tawˆ puiˉ-oˬ le. Chaw k'aˍ hpehꞈ sheˍ ve yoˬ. Tawˇ yaw maˇ g'a-o ve awˬ lawn k'o, Gaˍbeˍlaˆ yawˇ k'oˆ piˇ-oˬ ve, oˇ ve hk'a shuˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, yawˇ ve yehˬ k'a hk'aw yawˇ Zaˍhkaˍriˆ mawˇ-oˬ ve, Eˇliˇsaˍbehˆ kaꞈ mawˇ-oˬ ve, yaˇ hu yaˇ leh-oˬ ve, yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, yaˇ hu la ve, yaˇ hu la leh yaˇ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le, yaꞈ sheh le ngaˬ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la ve yoˬ. Yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la leh hiˉ nyi gaˬ leh awˬ guiˬ meuˇ shawˍ piˇ leh, awˬ guiˬ meuˇ shawˍ piˇ leh awˬ meh meh piˇ-a te ve teˇ yanˇ htaˇ, k'o Yuˇdaꞈ chaw hui chaw awˬ meh meh ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa ve awˬ meh teˇ g'aˇ yuˬ meh ve g'a yuˬ meh k'ai ve pa taw, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ ve awˬ meh maˇ meh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, yawˇ chi ve a kaꞈ Zaˍhkaˍriˆ tehꞈ meh-a tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ e chi Eˇliˇsaˍbehˆ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Yawˇ htaꞈ Zaˍhkaˍriˆ meh maˇ hpehꞈ, yawˇ htaꞈ Yoˇhanˬ g'a meh ve k'oˆ ve. K'o nawˬ hui awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'aw lo Yoˇhanˬ meh ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw meh maˇ hpehꞈ. Nawꞈ pa kaꞈ maˇ meh, nawꞈ pfuhˍ kaꞈ maˇ meh, nawꞈ puˍ lonˉ kaꞈ maˇ meh, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ meh k'o meh maˇ hpehꞈ k'oˆ ve. K'o hk'aˬ hk'e meh cawˇ le k'o k'o, awˬ pa Zaˍhkaˍriˆ htaꞈ ca maˍ piˇ-a k'o, awˬ pa Zaˍhkaˍriˆ tawˇ maˇ yaw puiˉ-a ve pa taw, bvuhꞈ tuˬ ve teˇ maˬ piˇ-a, bvuhꞈ tuˬ ve awˬ baˉ piˇ-a leh, bvuhꞈ tuˬ ve awˬ baˉ awˬ hk'aw Zaˍhkaˍriˆ bvuhꞈ-a laˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le, Yoˇhanˬ k'oˆ ve bvuhꞈ-a laˇ ve ceˇ. K'o chi ve chaw Yoˇhanˬ g'a meh tuˬ k'oˆ ve chaw Zaˍhkaˍriˆ htaꞈ Gaˍbeˍlaˆ k'oˆ piˇ-a ve, Eˇliˇsaˍbehˆ kaꞈ k'oˆ piˇ-a ve. Yaꞈ hk'aˇ, Eˇliˇsaˍbehˆ chi hk'e g'a meh tuˬ ve, Zaˍhkaˍriˆ kaꞈ chi hk'e meh k'oˆ ve chi yawˇ nehˬ kaˬ lo jehˬ daꞈ ve maˇ cawˬ law k'o, Zaˍhkaˍriˆ tawˇ maˇ yaw puiˉ-a ve k'aˍ ve law. Yoˇhanˬ tehꞈ g'a meh piˇ ve yoˬ k'oˆ leh, Yoˇhanˬ tehꞈ meh piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve teˇ hkui Zaˍhkaˍriˆ chi mawꞈ k'aw ngaˇ leh tawˇ yaw g'a la ve k'oˆ ve, Yoˇhanˬ hu-a ve awˬ yanˇ laˬ teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ tawˇ maˇ yaw g'a hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. K'o chi ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ piˇ-oˆ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ngaˬ aˬ htoꞈ ma taw teh le k'oˆ k'o, chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn shehˆ maˬ cawˬ ve. Awˬ lawn peu teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le. Heuˆ gaˇ ve maˇ g'a kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, Zaˍhkaˍriˆ leh Eˇliˇsaˍbehˆ chi yaˇ paˍ yaˇ miˇ heuˆ gaˇ jaˇ. Paw hkuˇ te leh bon kanˉ te chehˇ-a ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ G'uiˬsha maˇ piˇ. Htoˇ yaˇ lawˬ yaˇ maˇ piˇ laˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ laꞈ shawˍ kaꞈ maˇ piˇ laˇ ve, mawˬ kanˉ kaꞈ maˇ te-o k'oˆ leh G'uiˬsha chiˇ baˬ ve maˇ heˆ. Mawˬ la leh uˉ hpu paˇ hpu hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve yaˇ, G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ piˇ kaꞈ te chehˇ ve, Aˍbraˍhanˍ leh Saˍraˆ hk'a shuˍ yoˬ le. Yaˇ heuˆ gaˇ jaˇ kaꞈ yaˇ maˇ g'a kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw nyi ma yeˬ leh kanˉ te chehˇ ve, awˬ yawˇ paw hkuˇ hpehꞈ pa taw paw hkuˇ te ve awˬ taˍ gaˬ htaˇ leh, Aˍbiˇyaˇ awˬ moˍ hk'aw paw hkuˇ hk'a biˇ cawˬ leh mehˇ g'a hkaˆ leh awˬ taˍ awˬ taˍ cawˇ ve ceh, bon yehˬ hk'aw loꞈ leh g'a tuˉ tanˇ ve, Zaˍhkaˍriˆ kaꞈ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e leh g'a tuˉ tanˇ htaˇ, yawˇ mawˇ jaˇ-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Gaˍbeˍlaˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ leh awˬ hk'aw leh, Yoˇhanˬ paw la tuˬ, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la tuˬ k'oˆ piˇ ve, Zaˍhkaˍriˆ lehˬ, G'uiˬsha yaˇ paˍ maˇ piˇ laˇ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, ngaˬ bon kanˉ kaꞈ maˇ te-oˬ, bon paw hkuˇ kaꞈ maˇ te-oˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'ai ve yoˬ tehꞈ yawˇ oˇ hk'e maˇ k'oˆ le. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ daꞈ ve awˬ bon maˇ piˇ laˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ hk'aw awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ka tiꞈ yeˬ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha geh dawˇ law leh bon lawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ piˇ laˇ k'oˆ leh laiˉ pawˆ bon lawˬ ve maˇ g'a ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Maˇ piˇ laˇ ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ beuꞈ leh awˬ hk'aw leh G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve taˇ te. G'uiˬsha maˇ piˇ laˇ ve k'o, ngaˬ hui maˇ keunˍ leh hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi ma yeˬ tuˬ, ka tiꞈ yeˬ tuˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aw hk'a dehꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve. Nawˬ bon yaˇ te leh nawˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ, aˬ htoꞈ ma g'a chaw nyi, ngaˬ chi hk'e te caˇ k'o, oˇ hk'e te caˇ k'o, awˬ bon chi hk'e g'a ve, ha te la k'oˆ laˇ kaꞈ, nawˬ G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ k'oˆ leh, shu k'oˆ ve hkawˇ htaꞈ nawˬ maˇ na. Maˇ na tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ k'o, loˍ ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ ve law tehꞈ, Zaˍhkaˍriˆ leh Eˇliˇsaˍbehˆ yehˬ k'aw hk'aw g'a mawˬ ve pa taw, loˍ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a kaꞈ G'uiˬsha geh ka tiꞈ yeˬ piˇ. Nawˬ ka tiꞈ yeˬ ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon te laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ g'a henˇ yuˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, G'uiˬsha teˇ ceuˬ ceuˬ k'oˆ a laˇ k'o, yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Zaˍhkaˍriˆ chi maˇ yonˍ leh G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve yawˇ maˇ yonˍ. Awˬ lawn k'o hpehꞈ maˇ g'a-oˬ. Yawˇ kaꞈ mawˇ ve, Eˇliˇsaˍbehˆ kaꞈ mawˇ ve, yaˇ hu yaˇ leh ve, yaꞈ nyi awˬ co g'a k'oˆ, naˆ tsuhˇ hpawˇ g'a k'oˆ k'o, yaˇ leh-oˬ ve, awˬ suhˍ leh-oˬ ve, naˆ maˇ hpehꞈ g'a-oˬ ve, hk'aˬ hk'e te kaꞈ hpehꞈ k'ai maˇ g'a-oˬ ve, hpehꞈ maˇ g'a-oˬ ve pa taw, Zaˍhkaˍriˆ maˇ yonˍ, maˇ yonˍ ve pa taw, yawˇ k'ai ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ yonˍ kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Yoˇhanˬ k'oˆ ve chi paw la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha k'oˆ a laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ hpawˇ lo dawˇ nyi aˉ hpehꞈ maˇ g'a tehꞈ taˇ dawˇ naˉ. Noˉaꞈ htaꞈ haw loꞈ k'oˍ te tcuh leh mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ tuˬ ve, iˉ kaˆ g'uiˬ toˇ teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ ve, iˉ kaˆ htoꞈ baˬ tuˬ ve k'oˆ ve chi Noˉaꞈ yonˍ ve. Awˬ lawn k'o mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ laˬ jaw sheˍ ve teˇ hkui a. Iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ k'oˆ ve k'oˆ tawˆ la ve k'o, maˇ cawˬ jaw k'o, haw loꞈ k'oˍ k'oˆ ve kaꞈ sho laˇ tcuhˇ hk'aw te ve, yawˇ nuˇ hk'e hk'aw hk'oˆ te tcuh laˇ ve, hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ ve pa taw, Noˉaꞈ yonˍ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yonˍ ve a. Nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ ngaˬ tuˉ taˇ laˇ k'oˆ ve, k'o yaˇ chi teˇ g'aˇ cuˇ leh chaw ceuˬ maˇ maˇ hpehꞈ la tuˬ te laˇ k'oˆ ve a. Yaˇ chi k'awꞈ tiˇ pehˍ k'o maˇ hpehꞈ-o ve a, maˇ cawˬ ve a. Yawˇ kaꞈ mawˇ ve a, Saˍraˆ kaꞈ mawˇ ve, yawˇ teˇ ha hk'awꞈ htehˆ g'a ve a, k'awꞈ cawˬ la tuˬ maˇ sha-o ve a. Yaꞈ hk'aˇ Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha hkawˇ yonˍ ve, Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e te ve pa taw leh, awˬ bon k'awꞈ g'a ve Iˉcaˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Saˍraˆ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Keˍtuˇraˆ k'oˆ ve a k'awꞈ heuˆ leh kaꞈ awˬ nu ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ paw aˉ sheˍ. Aˉ law lawꞈ Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ G'uiˬsha k'oˆ laˇ k'o, maˇ hpehꞈ g'a ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ law. Hk'a peu-eˬ hpehꞈ g'a ve deˇ deˇ yoˬ. Yaꞈ pa taw G'uiˬsha k'oˆ a laˇ k'o lehˬ hpehꞈ g'a ve. Liꞈ hpu hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ hpehꞈ g'a ve deˇ deˇ yoˬ. Hpehꞈ la tuˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Maˇ yonˍ ve taˇ te. A shu teˇ g'aˇ suh aˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve mawˬ jaw le. A shu teˇ g'aˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai aˉ leh k'awꞈ la ve nawˬ hui mawˬ jaw le tehꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yonˍ ve teˇ teꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a laˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ ve, suh aˉ leh teꞈ tu la ve chaw maˇ cawˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai aˉ leh ngaˬ hui geh k'awꞈ la ve chaw maˇ cawˬ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'e le hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Hk'e htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh, awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, Nawˬ ve mawꞈ k'aw piˇ a laˇ ve chaw tawˇ yaw tuˬ ceh maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw chi tawˇ yaw tuˬ ceh maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Zaˍhkaˍriˆ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 67 te leh 79 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yoˇhanˬ paw la ve yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ Yoˇhanˬ tehꞈ mehˍ piˇ a teˇ hkui yawˇ tawˇ yaw g'a ve yaˇ tehꞈ leh, Zaˍhkaˍriˆ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, G'uiˬsha htaꞈ teˇ pawˆ teˇ chiˇ mvuh k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ yaw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ chaw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve k'o, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw chi shu ve awˬ lawn cawˬ law oˇ law k'oˆ tuˬ, shu awˬ lawn beu tuˬ hk'aiˉ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ leh G'uiˬsha ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Yaˍkoˆ k'oˆ ve, iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw tiˉ hk'aˇ ve kaꞈ mehˍ ve kaꞈ teˇ geh tawˆ la g'a-oˬ laˇ k'oˆ ve, nawˬ hui awˬ mawꞈ k'aw chi te le G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve, chaw G'uiˬsha htaꞈ nawˬ hui chiˇ mvuh ve, mawꞈ k'aw te nawˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, mawꞈ k'aw te leh G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ kaꞈ nawˬ hui k'awꞈ deˇ k'awꞈ hkanˍ leh k'awꞈ hk'aiˉ leh k'awꞈ hkui chehˇ ve, iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw tiˉ mehˍ ve leh hk'aˇ ve tawˆ la g'a-oˬ laˇ k'oˆ ve, mawꞈ k'aw teˇ maˬ awˬ hk'aw tiˉ tawˇ nyiˇ ceuˬ tawˆ ve nawˬ ha tehꞈ nyiˇ maˬ hk'e hpehꞈ ve vuiˬ hk'e le yoˬ tehꞈ shu k'oˆ tuˬ yoˬ. Mawꞈ k'aw tawˇ nyiˇ ceuˬ maˇ g'a yaw. Tawˇ nyiˇ ceuˬ pa yaw chaw, chaw chi hpaˇ awˬ hk'aw leh aˉ htaw hk'e le awˬ viˉ kaꞈ awˬ nawˬ kaꞈ yawˇ te ve k'oˆ laˇ k'o lehˬ, chaw yehˇ caˇ maˇ g'a ve chaw hpehꞈ ve. Awˬ viˉ awˬ nawˬ kaꞈ nawˬ taˇ te. Nawˬ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo G'uiˬsha chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ tawˆ la tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, Zaˍhkaˍriˆ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a mawˬ ve. Chi pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ piˇ k'oˆ ve chi Zaˍhkaˍriˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ taˍ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve maˇ g'a kaꞈ G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ. Oˇ hk'e k'o ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve, G'uiˬsha leh k'oˆ a laˇ k'o maˇ hpehꞈ la tehꞈ taˇ dawˇ. G'uiˬsha hk'a k'oˆ ve hk'a peu-eˬ hpehꞈ la biˇ la tuˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve, nawˬ ve mawꞈ k'aw chi k'o G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve leh G'uiˬsha ve awˬ lawn k'aoˍ tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ a kaꞈ yaꞈ piˇ, hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ kaꞈ yaꞈ piˇ, nyi ma taˇ luˬ. G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ yonˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ yonˍ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ, awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ piˇ. Oˇ hk'e te ve k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Ka tiꞈ maˇ yeˬ ve, hk'aˬ hpawˇ awˬ g'aˇ ngaw k'ai, hk'aˬ hpawˇ ca pawˆ k'oˆ ve, oˇ hpawˇ g'aˇ ngaw k'o, oˇ hpawˇ pawˆ k'oˆ k'ai ve, maˇ chaw k'o awˬ hawˉ lo k'o, nyiˇ paˉ paˉ kaꞈ naˆ ve yoˬ law k'o le. Hkui sheh nyiˇ paˉ chaw, chaw paˉ ve hawˉ lo k'o teˇ paˉ naˆ keu, oˇ paˉ te la paˍ naˆ keu k'o, teˇ paˉ ve k'ai laˇ k'o, ce loꞈ e ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. K'awꞈ taˍ kuˇ tehꞈ k'oˆ ve, hk'aˬ hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ k'o hk'aˬ hpawˇ ca cuˇ e ve, a hiˆ tawˇ hpeꞈ laˇ yuˬ law k'o kaꞈ, hk'aˬ hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ, hk'aˬ hpawˇ g'aˇ ngaw k'ai k'o chi hpawˇ ca pawˆ keu e ve, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o luˬ e ve k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ k'o awˬ bon maˇ cawˬ law, maˇ paw sha g'a law, maˇ uiˍ maˇ mvuh la k'o, chi pa taw G'uiˬsha a loˍ taˇ ca, awˬ kaˍ awˬ nu te a leh paw sha la htehˆ, g'a caˇ g'a dawˬ htehˆ G'uiˬsha ve te a, awˬ leh meuˇ htehˆ G'uiˬsha hpawˇ te a tehꞈ k'oˆ k'o, ha lehˬ tuˬ maˇ cawˬ, awˬ leh meuˇ shuˉ maˇ daꞈ luˬ k'ai sho k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ ka tiꞈ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ law k'o lehˬ, awˬ leh hk'a gaˬ ha lehˬ ve dawˇ sha ve, pyawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ g'a ve pa taw, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ piˇ a tehꞈ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ laˬ taˍ ve hk'a shuˍ, aˉ nyi haˉ kaꞈ gawˬ leh zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a jehˇ taˉ leh daꞈ ve awˬ nyi suhˉ hk'aw g'a nawˇ la ve, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ shiˉ peuˬ ngaˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aꞈ mi la peuˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e, hk'aˬ hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ k'o hk'aˬ hpawˇ g'aˇ ngaw k'ai k'o, hk'aˬ hpawˇ g'a caˇ ngaw k'ai k'o, hk'aˬ hpawˇ pawˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui maˇ te leh, G'uiˬsha htaꞈ haˍ kaꞈ sha kaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ka tiꞈ yeˬ ve Zaˍhkaˍriˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'e le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tcuh laˇ-oˆ tehꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui sha hpawˇ lo ca pawˆ k'oˆ ve chehˇ htaˇ ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ huˉ yeˬ tuˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve, kanˉ te ve, toˇ ve, yiˬ ve, k'ai ve, laˬ ve, g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Maˇ g'a te yaꞈ, maˇ g'a te hpiˆ tuˬ, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ g'a te ve te leh mvuhˇ hpeuꞈ kanˉ te ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ, G'uiˬsha ga laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ leh, yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a biˇ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chehˇ cawˇ ve yehˬ awˬ pon, ngaˬ hui g'a piˇ cawˇ ve mawˬ tawˍ kaˉ awˬ pon, jeˬ cha vaˇ cha taˍ ve awˬ pon g'a te shaiˍ tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve leh, chi teˇ hpaˍ htaꞈ shaiˍ g'a tuˬ ve awˬ bon kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh ngaˬ hui mawꞈ k'aw yaw puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo chehˇ haꞈ naˬ gawˬ ve pa taw naˬ gu chehˇ ve chaw naˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. A naˬ htaꞈ ca mawˬ leh, daꞈ ve naˇ tsuhˇ htaꞈ g'a yehˇ ve pa taw maˇ k'oˆ, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve pa taw maˇ k'oˆ, naˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, na-e tuˬ ve awˬ bon htaꞈ yaꞈ nyi piˇ laˇ sheˍ. Yonˍ maˇ biˇ ve htaꞈ yonˍ biˇ la tuˬ ga laˇ sheˍ. A shu yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ pa taw maˇ k'oˆ, shu te yaꞈ laˇ ve pa taw maˇ k'oˆ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˍ lo ve leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ leh hpu shi mawˇ jeˬ leh kanˉ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve, dawˇ haꞈ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peuˬ kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ shoꞈ shaꞈ ve pa taw, mvuhˇmiˬ hk'aw laiˉ ceuˬ hpehꞈ pa taw, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, dawˇ haꞈ dawˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon te laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ ngaˬ hui ve a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve leh chehˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ ve maˇ cawˬ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ htaˇ, G'uiˬsha ga laˇ ve laꞈ sheh yawˇ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga laˇ tcuh laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ leh, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ puiˉ pa taw, yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon teˇ hpaˍ, yehˬ k'a ka tiꞈ yeˬ leh ha lehˬ dawˇ sha ve teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ le htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ i ve yaˇ ehˉ htaꞈ taˍ leh uiˍ ve yaˇ teˇ g'aˇ hk'a gaˬ uiˍ la chehˇ ve, cuˇ yiˍ ca chehˇ ve, kanˉ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo daꞈ ve awˬ bon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ ceh, daˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ G'uiˬsha ga laˇ tuˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te puiˉ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve, dawˇ nyi ve leh k'ai ve laˬ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ-oˆ. G'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ k'oꞈ ve baˆ hpehꞈ laˇ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh yuˬ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw miˬguiˬ htaꞈ nyi peuˬ ve teˇ yanˇ, nyi sha nuˬ daꞈ jaˇ le. G'uiˬsha hpaˍ taˍ ve yawˇ ve laꞈ meuˇ chi hk'aˬ ma a tuˬ uiˍ jaˇ ve le. Mvuhˇ naw miˬguiˬ htaꞈ nyi peuˬ ve teˇ yanˇ, nyi sha lehˬ daꞈ jaˇ le. G'uiˬsha hpaˍ taˍ ve yawˇ ve laꞈ meuˇ chi hk'aˬ ma a tuˬ uiˍ jaˇ ve le. Nawˬ law nawˬ shehˍ awˬ veˆ bvuhꞈ daꞈ htaˇ, faˆ ehˉ ngaˇ ehˉ tuˬ hkawˇ daꞈ sha jaˇ. Suh ve maˍ ve awˬ shaˉ hawˉ daꞈ jaˇ. Hpaˍ ceˬ shehˍ hpaˇ laˇ